Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Selamat menyertai program baru saya, iaitu Dr. Lee's Method Revision and ulang kaji. Ini berasaskan 38 hari, cabaran 38 hari. Dan pada hari ini saya ingin teruskan, saya terus mengajar, saya terus membuat pembetulan dengan kamu semua. Inilah kerja rumah yang saya telah beri pada video yang baru lalu. Possessive nouns. Possessive nouns dalam bahasa Melayu kita kata punya. Ali punya beg, Ali's bag. Jadi yang punya itu kita tulis apostrophe S. Apostrophe itu seperti koma, tetapi dia di atas, dia bukan di bahagian bawah garisan. Tetapi jikalau saya cakap budak-budak lelaki punya kasut, maka budak-budak lelaki itu kita bukan cakap boy, kita cakap boys. B-O-Y-S. Jadi kalau saya cakap banyak lelaki punya kasut, saya cakap the boys' shoes. Jadi di belakang boys, di belakang S-nya saya simpan apostrophe untuk menunjukkan punya. Jadi rewrite the sentences below adding apostrophe S. Ini latihan. Ini kerja rumah. Jadi, this bag belongs to Siti. This is Siti's bag. Kedua-dua baris ini mempunyai maksud yang sama. This bag belongs to Siti. Bag ini kepunyaan Siti. Jawabannya, ini ialah Siti punya bag. Jadi kedua-dua ini sama erti, sama maksud. This wallet belongs to my uncle. This is my uncle's wallet. Dompet ini kepunyaan uncle saya. Ini ialah uncle saya punya wallet. Okay? This house belongs to Mr. Tan. Rumah ini kepunyaan Mr. Tan. This is Mr. Tan's house. Inilah Mr. Tan punya rumah. Jadi yang punya itu tulis apa? Apostrophe S. This cage belongs to the parrot. This is the parrot's cage. Sangkar ini kepunyaan burung kakak. Inilah burung kakak punya sangkar. Yang punya itu apostrophe S kalau maksud kita satu orang atau satu binatang. That basket belongs to the cat. That is the cat's basket. Bakul itu kepunyaan kucing. Itu ialah kucing punya bakul. Yang punya itu apostrophe S sebab satu sahaja kucingnya. That cup belongs to the baby. That is the baby's cup. Cawan itu kepunyaan baby. Itulah baby punya cawan. Punya apostrophe S sebab baby itu satu sahaja disebut. That toy belongs to the kitten. That is the kitten's toy. Alat permainan itu kepunyaan anak kucing. Itulah anak kucing punya alat permainan. That purse belongs to the woman. That is the woman's purse. Dompet itu kepunyaan wanita. Itulah wanita punya dompet. Okay, woman's purse, apostrophe S. Rewrite the sentences below adding apostrophe. Yang bahagian ini apostrophe sahaja. Mengapa? Ini semua sebut banyak. Dalam bahasa Inggris, kalau banyak orang, banyak binatang, banyak benda, banyak tempat, biasanya kita tambah S. Biasanya. These marbles belong to the boys. Guli-guli ini kepunyaan
banyak budak lelaki. These are the boys' marbles. Ini ialah banyak lelaki punya guli. Yang punya itu apostrofi sahaja. Jangan ditambah S lagi. Sebab memang boys itu ada S. Kalau orang binatang belakangnya ada S, kita hanya tambah apostrofi untuk menunjukkan punya. These shoes belong to the football players. These are the football players' shoes. Kasut-kasut ini kepunyaan pemain bola sepak. Ini semua ialah pemain bola sepak punya kasut. Okey? Pemain-pemain punya. Pemain-pemain memang ada S. Jadi apostrofi di belakang. These coops belong to the chickens. These are the chickens' coops. Jadi coops ialah sangkar untuk ayam, rumah ayam, rumah yang kita buat untuk ayam mendapat perlindungan daripada matahari dan hujan. So these coops sangkar-sangkar ini kepunyaan ayam-ayam. Banyak ayam memang ada S. Ini semua ialah ayam-ayam punya sangkar. Jadi ayam-ayam memang chickens ada S. Jadi kita hanya tulis apostrofi di belakang. These nests belong to the birds. These are the birds' nest. Nest, sarang-sarang ini kepunyaan burung-burung. Ini ialah burung-burung punya sarang. Those watches belong to the ladies. Those are the ladies' watches. Jam tangan itu kepunyaan wanita-wanita. Itulah wanita-wanita punya jam tangan. So ladies' watches. Those cages belong to the panthers. Those are the panthers' cages. Itu semua sangkar-sangkar itu semua kepunyaan panther. Panther ialah apa? Harimau hitam. Ada kita panggil harimau, saya kurang pasti. Those are the panthers' cages. So itu semua ialah panther punya sangkar. Panther macam harimau tetapi dia tidak ada belang. Warnanya hitam sangat garang. Those ducks belong to the farmers. Those are the farmers' ducks. Itu semua itik-itik itu kepunyaan petani-petani. Itulah petani-petani punya itik. So farmers itu memang ada S, jadi kita hanya tulis apostrofi di belakang untuk menunjukkan erti punya. Oke? Baik, sekarang kita ke sini. Ini latihan baru kerja rumah kamu. Jangan lupa apostrofi S atau apostrofi digunakan untuk orang dan binatang sahaja. Orang dan binatang sahaja. Kalau orang dan binatang itu ada nyawa. Jadi kalau dia tidak ada nyawa bagaimana? Kalau dia tidak ada nyawa, kita tidak boleh gunakan apostrofi S ataupun apostrofi. Kita gunakan of the untuk menggantikan apostrofi. Jadi saya beri kamu contoh. This is the book's cover. Inilah buku punya kulit. Salah. Mengapa salah? Sebab buku ini tidak ada nyawa. Kalau tidak ada nyawa, kita tidak boleh simpan apostrofi S atau apostrofi. Jadi jawaban kita ialah this is the cover of the book. Cover pindah ke depan, buku pindah ke belakang. Di tengah-tengah tulis of the untuk menggantikan punya. Jadi inilah kulit kepunyaan buku. So dengan cara ini kamu sendiri cubalah. Ada 6 lagi soalan untuk kamu cuba, dan video yang seterusnya kita akan membuat pembetulan, ya. Saya dalam proses membuka 3 kelas speaking, writing, dan grammar. Jadi jikalau kamu ingin menyertai pada tahun ini 2021,
kursus online saya, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Kamu WhatsApp kepada saya untuk daftar mengikuti kursus online saya Speaking, Writing, Grammar. Dan sesiapa yang ingin membeli buku ini, sila WhatsApp kepada saya juga. Jangan fikir level 1 maka senang seperti ABC. Tidak. Saya kerap melihat komen-komen di bawah YouTube channel saya. Teacher, Dr. Lee, saya balik ke sekolah rendah. Jadi dia fikir yang saya ajar ini untuk sekolah rendah. Jadi dia balik ke sekolah rendah. Jadi bagi saya, mungkin orang yang membuat komen itu mungkin tahapnya sangat tinggi. Jadi dia anggap ini seperti darjah 5. Tidak mustahil juga darjah 5 boleh buat ini, tidak mustahil juga. Tapi bagi saya, yang paling penting kita mempunyai asas yang kukuh. Tidak kiralah balik ke darjah 5 kah, balik ke tadika kah, umur 5 kah, tidak penting. Yang penting kita boleh mengukuhkan asas kita, maka senang kita maju ke depan. Di dalam buku ini ada 38 bab. Sebab itu cabaran 38 hari. Masa itu saya melancarkan cabaran 38 hari berasaskan buku ini juga. Sebab buku ini ada 38 bab. Dan saya mau semua pembeli habiskan buku ini dalam 38 hari. Dan setiap hari saya sendiri menerima cabaran ini. Setiap hari saya memuat naik. Dan saya dalam YouTube channel saya, kamu boleh menonton video-video saya di mana saya mengajar setiap soalan dalam buku ini. 1324 soalan semua saya mengajar dalam YouTube channel saya, supaya siapa yang membeli buku ini dapat bimbingan, panduan dan motivasi daripada saya, dan tidak sendiri beli buku DIY. Ingin membuat sendiri berasa panas, ingin membuat sendiri, tetapi separuh jalan sudah sejuk. Mengapa sejuk? Sebab soalan memang begitu, buku memang begitu, semakin susah bukan semakin senang. Jadi sampai ke tahap yang agak susah, kita senang putus asa, mudah untuk kita putus asa, termasuk saya sendiri. Sebab tidak ada orang mengajar. Seperti anak ayam kehilangan induk. Jadi sesat jalan. Lepas itu biarlah. Tunggulah nanti anak saya yang lain hari anak saya belajar sekolah, saya suruh dia sambung lah. Saya sendiri tidak mau lah. Begitu. So oleh kerana itulah saya membuat keputusan untuk kali ini, selepas memuat naik tidak kurang dari 60 video buku ini. Saya terima cabaran 38 hari, tetapi saya sendiri tidak dapat dalam 38 hari untuk habis mengajar buku ini. Terlampau luas. Ada bab-bab yang saya gunakan 5 atau 6 video baru boleh habis. Tapi habis juga akhirnya. Nah sekarang program baru ini sama juga, saya ulang gaji 38 bab ini. Tetapi soalannya langsung tidak sama. Jadi bagi sesiapa yang telah membeli buku ini, maka kamu mendapat peluang kedua, topik sama, soalan lain. Sebab mustahil bagi saya, tidak tahu orang lain, saya bercakap untuk sendiri. Bagi saya mustahil kalau saya mempelajari sesuatu yang baru, tetapi buat satu kali sudah pandai. Saya sendiri mungkin perlukan 4 atau 5 kali membuat soalan sesuatu topik baru saya akan dapat semua betul. Untuk kamu semua saya tidak tahu, tapi saya sendiri tidak boleh.
Ini peluang kedua untuk kamu yang telah membeli buku ini, membuat buku kemudian buat ini. Jadi ada peluang kedua. Sebab ke-38 bab ini akan muncul dari setiap tahap, di setiap tahap yang kamu akan contohnya kamu sampai ke tahap 2. 38 bab yang terdapat dalam buku ini ikut juga. Kamu sampai ke tahap 3, 38 bab ini ikut juga. Kemudian soalan semakin susah, semakin mencabar. Dan memang ada tambah topik-topik yang lain. Sebab bagi saya, walaupun kamu sampai ke tahap tertinggi, contohnya tahap 7, saya rasa tidak lebih daripada 50 bab. Tetapi buku ini level 1 sudah ada 38 bab yang mesti kamu tahu dan pandai jikalau kamu ingin menguasai grammar. Okey, jadi jikalau kamu ingin menyertai kursus, jangan lupa untuk WhatsApp kepada saya 01978782999. Dan jikalau kamu ingin membeli buku ini selagi stok ada, silalah WhatsApp kepada saya. Okey, sekian, terima kasih dan jangan lupa untuk memberi saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di bab yang baru dengan pembetulan untuk ini. Maka saya ingin mengucapkan terima kasih kerana menonton video saya.